Ur vag hengounel dre lien. Na ket Pegen trist e vehe pe e kredehe-hi bout stag doc'h he c'heflusker. Là, il faut couper le contact là-bas. Ah ouais, fais gaffe, tu s'emballe tout seul ce là. Ouais, ça sent mauvais là. Dieu. Un diskoulm zo, ur pellc'hoarveur. Ne chomit ket mat ur pellc'hoarveurer. Rouan dud duer, ez eo, staliet 'vez buan, war pe fich, lidrouzeu, ne gousit ket, ne vlaz ket, ha ne chom ket bourdet. Comme c'est de l'acajou, euh, hein. Et puis si après l'entraînement. Ok. Parce que je serai en stationnement interdit à partir de Ur glad teknik hag un doare d'ober en deus divizet Eugène Riguidel da dreuzkas deomp. Une, une des. E miz Meurzh 2011 zo bet kinniget kentelioù deskiñ pellroeñvat e-pad prantadoù sport ha red-rede e skolaj Diwan Gwened. On peut faire une nette comme ça. Puissance. Hein. C'est mieux de travailler avec le corps qu'avec le bras. Pleustriñ a ra ar skolajidi, ar gerent hag ar gelennerien evit Gouel-meur ar pellfiñverer, e-lec'h ma kenstrivay ar re wellañ. Setu degouezhet deiz ar gouel. Tout ar rummadoù a genskriv, ha tout an oadoù. E pep lec'h e Brec'h e yeus kenstrivadegoù pellroeñverer ha war biv spered ar vartoloded gozh.